Thangya ma kiting phadi. Thangnani ma khadi ya khadi nwng khe tama chwng kha ba ma nwng kisa buji di ba. Sara o ko paran borok salai tongmai kha tai tai te bono. Te bo kaham khe si phunukna nango. Tei tabuk kaham khe phunuknani ma ang khe tamo hamya lama thangkha ba, bo khe tamo hamya bwswk hamya wngkha ba bo khe. Chwng nono naharwi si phaikha. Nahar phaima nwng tabuk tei waisa thangano, hwnkhe abo tei bui bai tamo hinjakna sa? Tamo hinjakna tong, bui sama bai tong, bui nokni le mai chaya na bwla, bui nokni le twi nwngya na bwla. Tamo nadi khe sai tong. Mai chaya, mai twi nwngya hinwi hinphano, abo niji tei waisa uansugwi tongna nango, bui bai bo kaham hinjakna nango, bui bai ekbar hamya hinwi hinjakha hwnkhe, o kogo se tongo, lama gana khika hwnkhe waisa khikai, daily mang khio hinjago. Mole phuna khikana hinwi, abono kaham khe tong phunukna nango. Salo tongma, buini kokno khwnai kunu lab kwrwi, bui mai chariya bwla, bui twi khaniya bwla, bui tangwi chari phaina nangya bwla, buini kokno da khwnai tongnani bui da chari phai ano. Ang ma chaya wngphuru bui da chari phai, buino khwnai tongnani ang ma chumya phuru bui da chari phai, bui ang ma kanya phuru bui da kani phai. Ang buini kokno khwnai tongnani, khwnaya ma ang buini kokno, buini kokno khwnai ang thwiya da. Bui chari phaiya na bwla. Abono ani lama, ani lama ang ani hisab khai ang cholio ma. Aswk khe ta sasidi nwngbo bujidi. Ang bujiwino paikha, a chwla bura rok bai khe ang nono toniya. Ma, bo bura khai tangkha ba, bo ano chariya khaniya rok bwthar glak bwla, bo tong, bo thwi thang bo, bini bobisot bo ano kwlang gano. Bini wngko pension tuition bai phano ang chawi lai din lai man bwla ma. Nwng khe tangwi bujiya wngkha ba ma swk. Thikno thwiwi thangwi. Bo bura khai tangkha ba. Bini bobisot no nono ri kwlang phano. Nwng bo cherai borok ba. Tei waisa phano songsar khaina muchung gano. A somoyo hwnkha hwnkhe opoman wngnai. Aboino ekbarino kaham khlai naiwi kaham kwlai thangma chao. Ma, norok kunu kunu kaham nangya ani bagwi. Ani je kaham, ang kaham select khai nakha. Ani bagwi norok kunu tei kaham nangya ma. Ma kiting, nwng ba tamoni aswk bujiya wngna kwlai kha. Wngya, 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 ang abo bai gosi nahar maya. Ang kasi kaya, ang je kwthang tongsak, ang o chwla bura bai nono kasi kaya. Ang je ani kwthang tongsak, dom tongsak, ang kasi kaya ta. Ma, ang bono kok rwi paijak se. Ang tei nong kokno narwk maliya, ang bo bai tini tei thang paisinai bono joto kok rw sawi rwi paijak bono. Ang tei nong kokno narwk maya ma. Narwk mana se nangnai, tangwi narwk maya tongna sa. He ma, narwk maya ang nong kokno tai. Mo, chap maliya mo. Ang sana moton. Nwng khe tam naswk kebeng kebeng khe sakalo ang je parang tongtho. Nwng hai bigre slai ang thanani. Nwng bisi laikha phiya Twisiri. Tam nwng ang tam khaimano sa. Nini jaga bo kebeng tongo. Sam swtwi hai khe. Nwng o bura no nugwi tamno hamjakha sala. Ang o bura no je jaga phano nugwi hamjak tongno nini tam dorkar sa. Sanani aswk kebeng kebeng kha. Twisiri nwng tamo atwi wngna kwlai kha no ha. Amo nono hamjak bole, amo chakri khainai bole nwng tamo atwi wngkha no. Chakri khe nwpha nokni da, nwng amtwi khe sai tong, chakri osa soi manani. Tama? Ridi busu buri babu, bono belai khe kok khwnaya wngkha. Sira jisi phano sadi, bo o kokno mang, o kokno mang sai tongo. Khamkhan thana bo. Busu budi. Naigra na bono. Ta khai ang bo te maya nangliya. Jisi phano sadi. Ma, norok bohot kok saka papa, norok basu kokno saimani, nasa kokno lairi ta sasiri ma nwng bo. Nijini bwsani bagwi kisa kaham uansugwi sasiri ba nwng bo. Sai bwswk bo kaham, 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 kaham himangno. Kaham no ma sasuka bwswk bo kaham tei kaham bwswk kaham mana khuba. Omo se hamjakgwi ya khe nwng tei bwswk kaham mana kho tei hasaka bwswk kaham nokho. Kirias nwng bo laio. Buini sigang phaiwi kebeng kebeng gwi. Nwng nano bunai. Ha, omo da nini hamjakmani. Nwng oro ani khichara phano manglak, amswk kai saoi. Ba, bo hamjaknai pho. Kuno samung bo khaya, humung khaya, ang nwng dike bekar tongwi nwng bai tam lab, nwng bai tam manani tongwi ang. Ang kun phano manglak. Ri phan se ma chumglak, ri chila phiro chum ma tongano. Mai phan se somoyo ma chaglak nwng ba ang thangwi. Twisiri, nwng tamo ma kwlai kha ano? Nwng ba aswk abri kok bo khwnaliya kaisa phano. Nono ba ang twlangnani hinse phaima bwle. Nwng tamo amtwi rok thaya ang nwng bai nwng twlangnai phano. Thang tong nwng ba. Nwng aswk. Twlang se thang sidi babu. Nwng tike toni wngliya twse twlang di. Bui bai sara duniyan borok bai hinjak tongkha. Khunju tai tai khana bwle khunju tongma bai. Nijini bwskang saya phano ukologo salaio. Bui khoroksa khoroksa le sanai tong bwle. O bura bai rohormani bumani se hinwi hinjak tongo. Ang se rohorpho. Ta ang se hinjak tongo. Kaham hamya wansuk sidi. Ta twi mang tongba. O bura bai kase kaya. Ang kai bole kaya se hino. Twlang di. Ade. Kuri kuri yakha de. Ang ta khana se khade yakha de, khade lama ne khade. Ang bwsai phaiya tai mungkha. Khade. Ang bwsai hinani. Oh, mo bwrwi no tei kok khna ri melai bwle o tei siri no. Bo tei nung sinai. Tei bwkha habliya ano oro. Bo bura no bwkha hapkha. Uff. Tamo rw maliya sa babu. Sai maliya kaki ang bo tei marwk liya bono. Oh, hwnkhe ta thangkha. Thangkha, ayang goto tha. Oh, hwnkhe u a bwrwi bono thepai rwo hinwi hinmani abono se phone khaiwi ma sanai kubui da ereng da. Ito ang sai maliya, nor je phano salai tong sidi. Mo, o Thapacharan, babu Thapacharan ni bihirok, o, abo se line khaio hinwi khanamani, abono se phone khaiwi swng naidi hinwi mwnaino se pathok ma rohornai. Bwswk jora tei kubui da, ereng da. Abo bo chakri khaio khaio hinwi hamjagwi thangma bai to wngya bwle. Abo swngri se ma naisinai. Mo iko thango phaio, thango phaio, naharo tuo, teisa thango, iko thas thangsuka. Tabuk aro se ma khos khaiwi ma naisinai kubui da ereng da. Chaya kho, phone se khalai ma naiyano. Phone nahagwna. O tang phone habya ang tongkhala. Hello. Mwnai, nwng bora? Chinongni twi siri, thasi thangsuka ble, iko tabuk bisingno. Iko kiuri asro mui narwkna naimani. Rom bui si narwk maliya, thasi thangsuka, o kasla hima bai. Uko thangwi kisa nwng o uko Thapacharan ni bihik no bo se line khai rinai pho. Kiya thangwi swngwi nai gari thani. Thangwi swngwi naiwi kubui da ereng da. Abo kubui hingka hingke ba nogo thangwi hinwi nani swngwi na tw. Kisa do thangwi swngwi nai gra di swkang. Tamo bwtwi obosta. Do, do. Toni kha kon do. Chandana. Sabo wngkha, sabo wngkha. Ang se, kisa kam manwi phaimani. O, kaka sibole, phade. O, kisa kam manwi phaima ta. Asuk de, phade, kaka. Asuk de, koro. Tamo kaka. Kok khai hai se. O Twisrwni buma. Mayo Twisrwni buma, ano miya phone khai sarmani. O. Boro nwng se bono line khai ri himla a chwla bura bai. Ang sai maya bwle kaka. Nono se hinlai tongo. Nga ano kisa thang nai di hinwi abini nwng bai kok salai nai mwkhang nai. Sab kano sai gala tei khe dos rok bere. Joto se hinlai tongo. Nwng ulo majra berjakno bwle hai hinkhe. Ang sai maya kaka amo le amtwi rok le ang borok bo kaijak se paikhe bo bwla. Kaijak paio hinwi no iko buma song chajak ya wngwi waisa swkak naio. Chwla bai waisa thango. Samlok le malai wnglai tongkha bong poribar o. Kaijak se paikha hwnkhe amo agini bepar se bwle, agini amo swngphaino tongma bwle, amo ang sai maya bwle kaka. Borok bo khwnaya na ta, ang bo sai maya borok sa, tak bachai sawi no. Ta borok kaijak lai se kaklai thanglai phai wng tongo, amo agini kok rok no bo, agino paina nango, amo tabuk rok amo se Abo bagwi phaimani. Nwng nini bumung Ang sai maya, ang sai maya kaka amo. Nwng majra berjaknai bwle ulo khai. Kunu mungsa swng Ang sai se maya kaka amo, borok agi hamjagwi bwtwi kaijak tonglaikha. Ang tabuk se khwna borok kaijak laimani kok rok. Do akon, ang thangkha. Do akon kaka, aswk kok ang sai maya. Kisa swng naina mo. Akon bai khe tongni ta. Ulo rogo majra berjak ang bai. Kaka. Nini bagwi bo hai wngnai bwle. Ang khe sai maya do kaka. Do, do, do akon. Oh, tale wana kha, osoi bono ang line khe rijak se, mo twi sino. Ang le borok kaham hinwi, bono hamlai tonglai tho, kaijagwi thang tho, jokhon bini kunu income kwrwi ba, bwrwi borok ba, ang haino, aboni bagwi borok kaham ba. Business bo khai tongmani, chakri rok khai tongmani, ri rima ba takha ang si manjak sinai, buma song tak phaikhe ang tamo sasinani. Bahai kaka phaiphuru ba gosi rohorjakliya. Thanani bono se ang uanasugo tabuk le. Nono ang saya da, o kaka kwchwla bai Twisiri no ta thepari hinoi, tabuk bwswk birman wngwi tong nwng sai da man, ayang bo buma gosiya, bini chwla bo si tongo. Nwng bujiya sujiya o haino buino thepai rwna, nini sago le kisa phano uansukma kwrwi, mai chamani giyan kwrwi no. Nini amo tamo kok? Bwsano rangni lama phunukdi hinkha khe ba ang bo ririkha ta o chwla sikla hinwi, borok kaham hinwi, rang puisa gwnang bo hinkhe ba ririkha ta. Tamo ulta pulta bujiya sujiya kokno sai tong. Ta hindi ano amtwi khe. Ang nono jolima se kwrwi kha. Tabuk a Twisiri o chwla bai yang waisa thango, yang waisa thango wnglai tonglaikha, yang buma bo ano naitugwi, naitugwi tongo, ano waisa malaikha khe sungo. Ani bwsajwkno nuda nuo hinoi. Ha? Nwng amtwi khaima chaya bile. Amtwi rok ta khaidi. A chwrai chikon de chiko nwng a o kaka bai le bahai khe thepai rikha nwng aswk bura bai. Abo mwchang ya, abo wngwi se maya. Nwng uansukna nango. Nono thepai rikha khe nwng bahai ma tongno. Ehe, nwng khe tamo amo ano hin tongkha ba? Bo sano hotat khe phaiye bai, o bai ano kisa rangni lama phunukgadi. Ani kok kebo phansa logi kwrwi hinkhe ba. Ang bono ma risinai bile, bo borok kaham, bo bai wng siri hinwi bono thepai rikha ta, ani tamo chaya wngkha ba? Osoi. Nini no chaya ta. Nwng o dino saya tongna nangmani. Hai, rang poisa ajinani hinkhe kamai khai di ta hinwi sana rwngna nang bwle nwng bo. Bono saya di ba. Hinkhe borok kaham je o chwla bo bwrwi naithok tongo hinkhe ba, kosto khai ni je income khai tongma sai kaijak thangma chaya di ba. Aboni bagwi se bono ridi bwla, bo bo kaijak suki wngani hinwi. Tabuk Twisiri bini ama sai mankha hinkhe nwng si thepai di hinwi. Onek bejal wngnai bo. Bujidi nwng, atwi tangdi. Hamjak se tongo nwng buma song. Ano chakri gwnang borok kaham nai rikha. Hamjakya kwpal, gosiya. Wngkha bad di sidi. Buma gosiya, bura chwla hinoi. Bini chwla bo tongo, tai buma bo gosiya, a chwla bai se kainani hinoi borok kok se rilaijak phu. Hwnkhe aboni bisingo bo ei kisa nini kok bai no bo atwi wngkha. Nwng atwi saman chajak ya ang nono. Chwrai kaham kaham rokno atwi nosto wng thangkha tabuk. Motha thangkha bo chwla bai. Thangwi se kaijak paikha pho. Kaijagwi se yang waisa kharo manjagwi rio sikak tubuo. Taisa thanglaio phailaio wnglai tonglaikha pho. Ang bo borok kaham hwnwi se ri rio, ang ta oro chaya wngkha bo borok hamjagwi kaijakha paikha. Kaklai tong ama ang tei saimano, ang dos ta berdi tei ano oro. Ma? Kok ta se de amoni turo tei. Ma, tamo kokla. Abo ma saimankhe Twisirini bini ama saimankhe nono kutuk phainai. Naituk tongo. Wngkha bat khaisida o topic no ta sasida ano kunu kok. Wngkha paisidi. Khana muchungni a twi kok rokno. Tini khe? Hingkhe ani chaliya wngkha ta, bono borok kaham o bai. Ano naituk rikha ri saka, amo naituk rima chaliya ta ani khai. Yang bo kasla ban phone khaio tini. Nini oro phainai tini, atwi rok sai tongo. Ta khainai ne. Se do phaina bo oro se phai tongmani bo tini oro horsa thuwi akono biyang thana bo Shillong rogo kha thanglaina bo. Ang to chini phaiman ba. Ang saimanya kintu. Oro bo ma bupha parani borok rok thumui tu phaikhe joto majra ni sagono nwng gosi ma naharnai. Nwng atwi khaima chaliya o chwrai rokno. Nono le ang joli suka, nini bokhorogo le kunu phano kwrwi. Mai chamani gyan kwrwi. Sok phai, do phiyok thang. Morok si phaijago kwna bwle. O, phaidi mai sibla. Asuk le, asuk le. O, asuk le. Nokho, ta norokno call khaimani bini oro. Sadi ao saimano to. Chwng tini oro tongma thangsinai. Oro masa phailaimani se. Norokno to ang narwkna muchungo hai phano kiri tongkha ta. Phaikhe le je tonglak bla. Khe atro saibo khnaya ta aswk. Buini khunju rogo kwlai thangkha khe ang bo kirio bwle, bui para borok rok phaiwi hamya ba nokno soklai akono bui togwi tongno. Chwng tini hosa tong thanai khna phone khe thanai chwng. He ang norokno narwk se manglak norok. Tei kunu jaga se ma thangnai norok. Chwng office norokno phone khaimani hwnkhe nogo tongnai hinse. He ang ulo khe hamya hinjak sinai. Norok alka jaga tei kunu jaga phano thang di. Chwng bo tabuk le tei kunu jaga thang jak kwrwi norok. Norok bolong rogo phano tongwi thani tini hosa. Ang narwk manglak chini nogo. Pa, kunu nwng buji da, chwng le bahai bolong rogo thwngna se. Norokno phaiphuru bui bo nukha na. Ki nukya tongna he. Nwng uansuk di, ang se bwswk hinjak tong noni bagwi, ta norok chini nogo thukang khe ang bwswk hinjak no bui bai para select khai rohorjagano. Nono puila phuru nono ang kaham hwnwi nono rima tangni masa ma tam hinjak tong, tini bo ani kaka phai ano hinpaio. Tini hosa kosto mosto tonglai sini ta, khwna phone khe thang se nai pila phano bwsai. Wngwi manglak, bujidi. Tamo buji ang tongha ba? Twi sini bini ama borok thumwi toni baikha. Bono naitumwi naitumwi jai. Norok bo khe khairokma kwrwi. Aphuru bo tei khairoknani pairoknani tei saimaya. Romwi soklai nahawi bubai tokbaiwi ang aphuru bahai khe norokno tei khairogwi maya khaimanai hino. Tabukno sikang uansukgo ta wngkha, norok tini bolongo kwnwino thang thwi di. Ihi kumui bolong rogo le thwi mangla ang ruwa rok chibuk sinrai belai khe kiru. Ihi ko ani chwla no rohorna khe rohor di, ang no kwchar se tini thunani. Ha, tamo kok sini no. Hinkhe ang chibuk sinrai uansugwi tongkha, hinkhe nang hamjak hai da. Hai hamjakya hai, tobo just kali lainani din, lainani si nang le. Kwnwi se hamjaklai tongo, hinkhe ba chwng baire kwlai thwlai ta bolongo tamo khe ba. Ihi ang le bolongo tongma ang chibuk sinrai ruwa rok belai khe kiru. Hinkhe nini thani hamjakma kwrwi ta? Oh, nwng tini ni kumui thuna bagwi se ano khe baire thudi hino. Ang bono no swkang ya ta. Ang baire thuna nono baire twlang thanai. Kwlang ya bono tini. Nai kheno ta. Khna de mwnai no nang muchungo ang ta nang muchung ta muchung horo phaimani. Ale mol kaisa se buini bwswk mokol ba nok ang no ongkhor thang khe no bwswk sajak no. Thani tamo nok nok Agartala o no gari rok mano. Bus gari rok truck rok. Akon bai tangno hor langkha hor wngkha tang mano bo gari. Mano ta maya tongnani aro bwtha tong hai mano truck gari rok tong. Jokhon no tini hosa panda rok sana kosto mosto. Norok atwi tas tasa di norok thang thang si di. Chwng khatla rok phano thuana. Norok khatla thui bung ya bui naituk phainai norok no nukha bui. Norok tamo bujiya hino. Thang di norok buji di olo khai chwng se norok le thang laiya no baire kha laiya Agartala tong laiya no chwng khe para tong lai bwswk hinjak no. Hinjak no thang si no last na re khe hala. Norok thang thang. Ang bo nirok tu jaya ang medical thanani. Abo bai tamo nai rini bagwi chwng ta gari ma chwng khwna phungrok phan pai rwna. Sa no jesa ma bebostha khlai di tini. Nang ma muchung phano chwng narwk maya. Ta joldi norok ta joldi. Ang bo narwkna muchung norokno. Bwkha bai norok nang rwkhlaiya. O problem ni kiriwi se ang. Joliya tam jolina tong. Phaidi, gari jama lai gana, je man manai thanglai sini, mankhai khwna phungrok ri paima ri mai tamo ang naba. Thanglai toro toro soi khe call rok khailai di mwnai, thani. Chwng tini horo sapung kharlai mang se tonglaio. Abi tamo horo no borok kha phailai nang chwng tini. Abo tong khna no. Hingke tak thang khe borok tei hingke si sindal no kiru to. Wngkha norok no kok khna no tini ano rok no bo ba oro paro ma tong ha salai tong. Wngkha norok buji di ang bwrwi choli jakha. Norok kisa misa norok to hamjaklai tonglai hwnkhe kisa misa wngkha buma se gosiya hwnkhe ba norok ba kwnwi hamjaklai tongkhe ma kharchinai bwle norokno dui tin bar se swkang naharkha hwnkhe norokno buju gosiya hwnkhe norok bo buji naina nangmani ta. Tei do oro nok bepar norok khwna jesa jagao phano thangdi chwng rok phano saimaya phiya bo chwngno maja rok ta berdi chini mung rok ta sa phiya ba. Himba thangma thangma chini phani bo nas na re ta hello jaga asugwi tongo lab kwrwi himba. Aw. Bongti phano thangma chini phani. Dagi jak twi bo. No, no, nang no muchung phano. Nang maya. Kaham khe naithani lama rogo.